Komið sæl og velkomin í hádegisviðtalið á Stöð 2. Og þessu sinni gestur okkar Steingrímur J. Sigfússon formaður Vinstri grænna, velkomin. Takk. Það nóg að taka í dag fyrir formann Vinstri grænna í umræðunni. Ef við byrjum nú kannski af því sem við vorum með í fréttum hér áðan að hér voru að koma, hingað voru að koma fjórar franskar herþóttur til þess að verja lofthelgi Íslands. Og það auðvitað tímamót fyrir okkur Íslendinga en það líka tímamót fyrir Frakka að, já, já. Að taka þátt í þessu. Hvað finnst þér yfirleitt þessa aðferð sem að ríkisstjórnin hefur farið að ræða við fjölmörg önnur ríki innan NATO að sinna lofthelginni hérna? Fyrsta lagi þætti mér nú mjög fróðlegt að vita fyrir hverju Frakkarnir eiga að verja okkur. Hvað réttlætir það að halda þeim hér uppi með fjölmennu liði í 6 vikur, kostnaður sem væntanlega lendir inn á annað 100 milljónir króna, gegn hverju, hver óvinurinn, hver hættan? Þetta náttúrulega angi af þessari vígvæðingar eða hervæðingar og NATO-væðingar stefnu sem þessi ríkisstjórn því miður framfylgir. Má segja að hafi að hluta til verið tekin upp í tíð fyrir stjórnar en það allavega ekki stefnubreyting á til bóta. Og við gagnrýnum þetta harlega, við teljum þetta sóun af fjármunum, við teljum þetta ekki réttar áherslur af Íslands hálfu. Þetta í skyldleika við ákvarðanir NATO-fundarins í Búkarest sem að utanríkisráðherra og forsætisráðherra flugu til eins og frægt á tilteknum farkosti. Og þar sveif mikill svona vígbúnaðar, vígvæðingar andi yfir vötnum. En nú hafa rússar til dæmis tekið upp á því að fljúga hérna nánast upp á landstöðnum aftur og ringin í kringum landið. Væntanlega er það nú ekki svona beinlega svínahóta hálfu rússa að fljúga hérna á sínum, eins og þú kallar það, vígvélum. Nei, þeir ættu að sjálfsögðu að halda sig heima og nota peningana í annað en þessa vitleysu. En þó einhverja gamlar, þeir eigi aftur bensín á einhverja gamlar vélar og þær komi hérna einhverja ferðir út í Atlasafið, þá sé ég nú ekki og það verið engin lagt í að túlka það sem einhverja sérstaka hótun. Og það hvað sem fylgst með þeim af öðrum aðilum, þær koma ekki upp úr hafinu inn í íslenska loftrými, þær koma í gegnum norsk, bandarist, kanadist, skost svæði og það vitað ferðir þeirra fyrirfram. Þannig að það skortir algjörlega réttlæting og rök fyrir því að við Íslendingar förum að taka milljarðinn á fjárlögin í ég segi bara rugl af þessu tagi. Finnst þér óþarfi að vakta íslensku lofthelgina? Við erum að halda upp í eðlilegu eftirlit, við gerum það með borgarlegu flugi og það munur á lofthelginni og 12 mínútna lofthelgi Íslands og svo aftur hinu stóra flugumferðastjórnarsvæði og loftrými hér í Norður-Atlantshafinu þar sem við stjórnum borgarlegri flugumferð. Og sko, það byrjað algjörlega öfum enda í þessum efnum. Núna einhver nefnd að hefja störf undir forystu Vals Ingimundarsonar sem á að fara að leita óvinni, leita réttlætingu fyrir þessu, greina þarfirnar og hætturnar fyrir Ísland. En það búið að taka allar þessar ákvarðanir. Það byrjað að eyða þessum peningum. Og ég held að almenningur hljótinu að fara að spurja, býtu, þetta það sem brýnasta sem þarf að leggja í fjármunni á þessum erfiðu tímum? Auk þess sem að þetta angi af þróun mála á alþjóðavísu sem ekki hagstæð. Áform Bandaríkjamanna eldflaugavarnarkerfi í Mið-Evrópu hafa leitt til þess að rússar hafa sett á ís samninginn takmörkun hefðbundins vígbúnaðar þar. Við erum að sumuleiti komin 20-25 ára aftur í tíman hvað varðar hættuna á nýju vígbúnaðarkapplupi. Finnst þið þá semst að það sé verið að Já, eftir að herinn fór að það sé þá verið að í raun og veru endur nýja já, Ísland inn í hættusviði? Sko, það sem að gerast það, það að taka við NATO-væðing íslenskra utanríkis- og öryggismála af amerikaniseringu sem var hér á tímum Kanars. Þegar bandaríski herinn metur það svo að sé engin þörf fyrir veru hans lengur á Íslandi og fer, hvað gera Íslendingar þá? Fagna þeir því og segja, heyrðu, þetta gleðilegt, nú getum við bara glaðst við því að það ekki þörf fyrir neinar hervarnir á Íslandi. Nei, þá fara menn til NATO og til nágrannaríkjanna að segja, viljið þið ekki koma í staðinn? Við skulum halda ykkur uppi, við skulum borga fyrir ykkur, ef þið viljið koma hérna af og til og svona vera með einhverja sýndarmennsku eftirlit hér. Og ég vek athygli á því að þetta á bara verið nokkrar vikur í senn, kannski 4 sinnum ári. Þess á milli ekki neitt. Þetta svona svipað og slökkuliði væri haft á vakt frá 8 til 4, en svo var það í fríum helgar. Hvað gera þá brennuvargarnir? Þeir kveiki í þegar slökkuliðið fara heim. Það kannski svolítið svo danski herinn sem fer í fríum helgar. Alltså, þegar maður bara skoðar þetta svona, hvað þarna raunverulega á ferðinni, þá var þetta sýndarmennska, þetta NATO-væðing, þetta til þess að vera með í því dóti, þetta sóun á fjármunum.
á sama tíma og við sveltum almennu löggæslun í landinu, við búum ekki nógu vel að björgunarsveitunum, að almannavörnum og svo framvegis, það eru raunverulegir hlutir sem myndu bæta öryggi landsmanna en ekki svona lagað. Úr öðru máli sem að varða líka alþjóðlegt samstarf og nú talar enginn efnahagsmál öðru svona tala Evrópumál í leiðinni þar að segja síðustu vikurnar Víkjum kannski að fundi framsóknarmannum helgina, miðstjórnarfundi gerðu svona okkur merkilegi hlutir í Evrópumálum þar í samþýttum miðstjórnarinnar Hvernig tólkar þú þessa niðurstöðu miðstjórnar framsóknarflokksins um Evrópumálin formaðurinn hefur verið einarður andstæðingur Evrópusambands aðildar en að virðist vera allavega fyrir okkur sem stöndum utanvið og vorum ekki inn á fundinum að eins og formaðurinn hafi sveikt eitthvað af. Já, ég var dálítið hissa á því að sjá hvernig þetta Guðni birtist í þessu. Vegna þess að eitt af því sem að í mínum huga hann hefur þó staðið fyrir að vera svona tiltölulega samkvæmur sjálfum sér í þessu. Að hann hefur ekki verið hrifin af því að Íslendingar gengjum í Evrópusambandið. Þess vegna komu þessar æfingar í hans ræðum nokkuð óvart. Vel að merkja að það hefur nú lengi verið svolítið erfitt að ráða í það fyrir hvað Framsókn stæði í þessum efnum og flokkurinn mjög klofinn í því. Kannski forusta hans og þá með Guðna núna að færast meira yfir á aðildarlínuna en það á örugglega ekki við stóran hluta af stuðningsmönnum Framsóknar. Það á ekki við alla flokka stuðningsmönnum Framsóknar það sem eftir er. Það líka til dæmis í stuðningsliði ykkar í könnunum, fólk sem segist kjósa Vinstri græna. Já, já, já. Það jákvætt einhver hluti, ég mann ekki hlutfallið. En það þýðir ekki að stefna flokksins. Út í Evrópusambandsins og jafnvel út í Evrópu. Það þýðir ekki að stefna flokksins þurfa að vera floti. Og ég held að það sé ákala ótrúverðugt að menn fara að taka einhverra kollnísa í þessu stóra og afdrifaríka máli bara út frá einhverjum tímabundnum aðstæðum og einhverri taugaveiklaðri umræðu. Það sem við þurfum að gera að vinna okkur út úr þessum erfileikum og koma hlutunum í lag og þá getum við rætt það hvernig við til lengri framtíða litið sjáum fyrir okkar stöðu í þessum efnum. Þannig að þú veist að þessi verið að kasta ríki auguna fólki með því að ræða Evrópusambandsmál núna á þessum erfiðu efnum. Vegna þess að það liggur alveg fyrir að það getur aldrei orðið lausn í þeim vanda sem við stöndum frammi fyrir í núinu. Þar erum að tala í öllu falli margra ára ferli og það vantar mikið upp á hvort sem að við uppfyllum upptökuskilyrðin í myntbandalagið í dag. Við þyrftum fyrst að koma málunum í lag, ná niður verðbólgu og vöxtum og koma hér á jafnvægi í hagkerfinu, en þá líka vandinn að miklu leyti leystur. Og þá myndi umræðan róast og verða vitrænni og það alveg á hreinu að miskosta meðan ég ræð ferðinni í Vinstrihreyfingunni grænu framboði einhverju leyti og tala fyrir hönd þess flokks, þá verður ekki farið út í einhverja kollnísa og einhverjar æfingar í einhverri taugaveiklun út af tímabundnum erfileikum í efnahagslífinu. Það væri svo stór og afdrifarík og óafturkræf ákvörðun að fara í aðildarviðræður við Evrópusambandið að slíkt á ekki að gerast nema að vandlega undirbúnu og vel ígrunduðu máli. Þú vildu meina að við kemum hölta samningaborðið? Já, núna. Ekki einhverri taugaveiklun og ekki á hnjánum. En tökum við mitt þetta ástand sem ríkjandi núna í íslenskum efnahagsmálum og reyndar í efnahagsmálum allra vestrænna þjóða út af þessari svokallu lausafjárkreppu og svo framvegis. Ríkisstjórnin forystumenn hennar og síðast Ingibjörg Sólrún að tala nýja þjóðasátt. Þú varst ráðherra á þeim tíma þegar þjóðasáttin var í undirbúningi sinni tíma 1990. Farðu aðeins yfir það hvernig var sú þjóðasátt gerð og hvað var megin inntak hennar? Hún var þannig gerð að menn sameinuðust það þessar helstu máttastoðir í samfélaginu, aðilar vinnumarkaðarins, bændasamtökin, ríkisstjórn að afsala sér fyrirfram í raun og veru kauphækkunum eða hækkunum á búvöruverði gegn því að menn færi mjög markvissar aðgerði til að ná verðbólgunni niður þannig að menn færðu fórnir fyrirfram í þágu lægri verðbólgu og stöðuleika. Hvað gerðu stjórnvöld þá? Stjórnvöld lögðu sitt að mörkum í gegnum velferðarkerfið og ríkisfjármálin. Aðilar vinnumarkaðurinn sömdu fyrirfram að afsala sér verðlagshækkunum á laun og bændur og bændasamtökin færðu ekki minnstu fórnirnar því þeir féllu frá öllum hækkunum á búvöruverði. Nú eru þau ekki með. Þrátt fyrir 30% verðbólgu. Nei, og það gagnrýni ég. Auðvitað á að hafa bændur með. Og forsætisráðherra var svo óheppinn að gera lítið úr því sem ég var að ræða fyrir helgi í útvarpinu að eitt af því sem við gætum gert til að reyna að takast á við verðbólguna væri að reyna að draga úr þörfinni til dæmis hjá bændum og matvælaiðnaðinum fyrir að velta út í verðlagið hækkunum. Sama getur átt við Er þetta ekki það sem forsætisráðherra að kalla gamaldags efnast? Jú, gamaldags. Hann telur úr og dregur úr öllum hugmyndum að gera eitthvað af því að hann ekki að gera neitt og það virðist vera ráðleysi á stjórnarheimilinu.
Og auðvitað það þetta sem við verðum að gera vegna þess að þegar menn taka sér í munn núna orðið þjófasátt, þá það dálítið kaldhæðnislegt vegna þess að við erum að glata ávinningum þjóðarsáttarinnar. Mm. Við erum að horfast í augu við tveggjastafa verðbólgu tölu í fyrsta skipti í 18 ár og vita menn hvað það þýða. Tal nú ekki þegar menn hafa hæstu vexti í heimi þar á, í viðbót. Lánin skrúast upp, vextirnir eru jafn hrikalega háir og þeir eru, þannig að þetta, þetta þýða mikil áföll fyrir heimilin í landinu og skuldsett atvinnulíf. Við erum að, á bjargbrúninni hvað það varðar að glata ávinningum þjóðarsáttarinnar sem að kostaði blóðsvit og tár að ná fram. Já, rétt hálfa mínútu stengur mér eftir. Ég vil bara aðeins, nú ríkisstjórnin að boða aðila þess vinnumarkaðarins og sinn atvinnulífs og verkalýðshreyfingar til sín á fund á morgun, að mér skilst, til þess að reyna að koma á nýrri þjóðarsátt. Hver þurfa skilaboð ríkisstjórnarinnar að vera á þeim fundi rétt hálfa mínútu? Hún ætti náttúrulega að kalla alla borðinu á mínum að til bændasamtöngi líka og fleiri almanna samtök og stjórnarandstöðuna þess vegna. Við erum tilbúin til samstarfs. Ekki endilega með því að fara inn í ríkisstjórn heldur til samstarfs og kynna og leggja fram okkar tillögur sem við höfum gert. Ríkisstjórnin þarf fyrst og fremst að samfara menn að hún sé ríkisstjórn, að hún ætla að nota völdin til einhvers, að hún ætla að fara að koma sér að verki. Ég held að það séu þau skilaboð sem mest eftirspurnir eftir, að það sé þrátt fyrir allt starfhæf ríkisstjórn í landinu, en ekki þessi útlaga stjórn sem ekkert hefur gert að viti en sem komið er. Það verður að vera síðust orðin okkur í dag, Steingrímur, þakka kærlega fyrir komin í hádegisviðtalið. Hádegisviðtalinu lokið að þessu sinni, við minnum á vísi.is og fréttir á bylginni fram eftir degi hjá þetta og svo kvöld eftir okkar klukkan 6:30. Verið sæl.